Bike tei rang rok sanma khanawi buma bufo belai no wana jago. Hai mano hengra kaija hinui tongmano buma bufa song bujogui teisa kwchakrani phasing kha phirogui rohoro. Kokti salni dino hodrai song kok sungna thangkha bahadurni nogo. Chuak nungui phegui hodrai rang khokchi sai gosika bokha. Ei taku bukhungni thani sanai mankheba bike khungsari wana hinui gosi kok cholaikha. Kaila barini sal gana rerego hodrai chawi manjagya bahai rang karinani tuoi muktri thangjagya chawi totra laijagya kisa misa mai manui chawi tongjamani noktolani kheto obono renri nangkha rang khokchini sai khlai kaila barini ganao taku bukhurok khat alnari phaika phia jaga narangna hinnaise kokki philipai sio gosijak salo pon riwi manjangei hengrani kaila bari ongi manliya bahadur kok kifil rohorka hengra ogok khnawi buini phun kwcham khok tham rakhe paimani yakni keplewi bai thango hengrani asuk imang hengrani asuk asa aina baiti sirak phirak bai thango hengra cherai phuruni simi hamjangna rungya hamjayani hamjangma lasina bo silia salbrum brum mokol muktui khorui tongma nugui buma bufabo makabo abono nugui hengra teibo selengma kawai kabo kwchakrai phurai no malai kheno sasao phurai tabukle ani bagi beri naiside hinai aboni bagi no hengra no phunugui rimani phurai kwchakrai no phia tabuk kwchakrai phurai bai saltei no hengra bai bo salei ma tongkha bike tei rangbai no kaijak di hinai hengra samani kwchakrai muito manjago tei bini baya phurai bai kisa misa sajangma rok kwchakrai tabuksi wan sugui naio kwchakrai bufano jolijagui sao norokni bagui no ang phurai bai makago manui sani hengra bai bo kangnani nangkha nung chakri khlai tongo kaija phro tamtam mangkha hinui sungjake nung hodao lasia dei nei bufa kwchakrai no sungo ponna hama de lasima sinjak kelai ponna haya de lasima sinjak kelai wan sugui nai lakisa besa bufano sake srap sa wan sugui bufa sao aw babu nini kok kubui no besla bufano sapiro kebo tomung yaktui eba buini yaktui hamjag eba samrini buma bufa eba jaiti gustini thani pon sanke o borok no bisi dogni slai kwbang along nogo sobnani dondi riwi mano tei rang khokchi saijora tei rangni dondi bo berjagui mano aw babu ponna hama kaisa hodani bemar ponta nahadi tei ponta ridi thangdi babu nung kuno nahayawi no hengra no kaijak phina hinui sadi bahadur besla no sao okok khnai kwchakrai belai hamjakha mobile solani kariwi khunju thepai hengra no koktoma kaham sahorna nayo calling khlaio tanai bwthai wansuk phiro tamasake hengra ni bwkhano tewaisa phirok tui mano hinai uila sanai hengra ani kok kisa khnagradi ulo sanai kuno nahayawi no kaijak de hinai babusong sakano obne ulo sanai rangsak ni mala tangsa kotoko kandiri wana nono okok wan sugui calling khlaimase the incoming call facilities to this number is not available phatsa haino hai call khlainaima obo haino hai sao kwchakrai bwkha kuphungma hayangjagui thango phurai no nakar sanna hinai call khlaima bo switch off hinai sao phungai kheno kwchakrai hapin kami thango tuisan aro haping kami siari lob klai tong waisabano thangya ko kwchakrai haksarlei haping kami ni noggana gini ni narka kuai thaisuk thailik goyam bufang rok nuhurka nok tolao kwa gana hoku tulung hor burum sungui tong buino sungui naima mono haping kami hinui sao borok pal asuk jak khorong ni kheba wakhak tui basajak hajal tui nuhurmani khasuk busuk sabo bo thika